Tuni hun pha ngah kik manin ah nuam hang. Tuni in ah i thusinna ah Kilakna a lian 21 zawh 10 hamtang ni in ah, a thulu ah van thak le lei thak, Jerusalem thak kici in, tua khit teh Jerusalem khua thak thupina ci in ah i Lai Siangtho sungah thulu kipia diudeu in ah, a neu 1 panin ah a neu 8 ciang van thak le lei thak thu kigen in ah, 9 panin ah Jerusalem thak ci in ah a huampin kigen suk in ah 21 ciang, 22 panin ah a thupina a malmal in ah a tuam in ah kigen hi. Tuni in ah tuate en suk le hang ut hi hang. A masa pen in ah a neu 18 panin ah 21 ciang sim ni. Tua kulhpi in jaspa suang manpha tawh a kibawl ahi hi. Khuapi zong kham citak hi a, limlang bangin a te deldel hi. Khuapi kulhpi tawphah zong suang manpha nam tuamtuam tawh a kizem hi. A masa pen jaspa suang manpha, a nihna sapphire suang manpha, a thumna chalcedony suang manpha, a lina emerald suang manpha, a ngana sardonyx suang manpha, a gukna sardius suang manpha, a sagihna chrysolite suang manpha, a giatna beryl suang manpha, a kuana topaz suang manpha, a 10na chrysoprase suang manpha, a 11na jacinth suang manpha, a 12na amethyst suang manphate ahi hi. Kongpi 12te in kep suang pekpi 12 hi a, kongpi khat ciangin kep suang pek khat tek ahi hi. Khuapi kongzingte kham citak hi a, a pailet a kimu limlang tawh kibang hi. Jerusalem khuathak a pianzia a diakdiak in ah tua i sim tengah a tawphah, ei kam in ah tawphah ci pong hang in ah, Mangkam in ah foundation in i lam ciang a, a bulkip, a tunga khempeuh a kingakna a tawphah, a bulkip na kigen in ah, a bul, a kulhpi jasper tawh kilam hi ci. A Greek bangah a kigenna ah tua kulhpi a kilamna Mangkam in a material, a hiawutthu pen jasper hi ci tektek se. Ei kam in ah suak thei pha kei in ah, a kulhpi kilamna jasper hi a, khuapi pen limlang banga siang kham citak ahi hi ci in ah kei bang na let pong ing in ah. Tua hi in ah 21na ciang i simna sungah tua khuapi bel bangmah tawh kiteh thei lo, a thupi lua mahmah, a lamdang lua mahmah hi in ah, den ta gen suk ni in ah. Hih lai-a suang manpha, suang manpha i cihte bang, mi in amau kama a na neite hi in ah, mi kim in a neih zawhnate lo hangin ei kama a om khat zong om lo hi ngiat e. Ei Zomite in bel khipi tang ciang i tangthu khawngah, bang tangthu ahi a, Phucil le Nantal ahi a, khipi tang cih ciang tanglai-a i tangthute ah a manpha penpen a kingaihsun pen khipi tang ciang peuh hi lel in ah, i suang manphate nam khat beek ei Zomite bangin a kinei ngei lo hi mai. In ah, i gamah piang ngiat lo mawk ahih manin ah, suangte zong suang muat peuh hi in ah, a tak zaw lote suang si ciang a kizang thei cih bang hi lel in ah, dai peuh a kiciang thei cih bang ciang, phung peuh a kiciang cih ciang hi in ah, a gamla het lo pai phei le hang, hua Tamu lam panin ah Mawlai lam a kahto le hang, Uyu Gundung khawng bang a ci le hang, Pahin khawng ahi zongin ah, a Chauhseng nam khawng mah ahi zongin ah, tuate Mugo lam bangah Panamia Nila cihte ahi zong, Emerald Mia Sing Chauh cih, a eng dikdek a san kek cih khawng, te deldel cih khawng, ei Kawlgam sung bang zong tampi tak a om, leitung a zong a pian mahmah na gam hi napi in ah, ei bang a nei kha lo deuhte hi hang. Tuate in ah ni khat ni teh hih suang manpha nam 12 tawphah a kinei khuapi i kongzing lampite kham citak, pure gold, citak hi loin citak maw, a ci ngiat, a tak, tak sitset, bangmah tawh kihel lo. Tua tungtawn in ah, tuate sik in ah, tuate lampi in nei in ah, vak hialhial tak hial ding cih bel, tunin ngaihsun leng midangte a sangin zong lungdam huai phadeuh sa ing. Tua ahih manin a min a puam ahi zongin ah ei tawh a ki nahvawh lua, Kawlte pau le a kizin ni lua ahi khol lo. Hih suang manpha namte a bang a deihna hi zah kigen hi dia ci kha phial ding hi a. Ahi hangin ah den a i cih mah bang hipi tang ciang bek tangthu ah zang eite in ah tuate tawh a kilam khuapi a tawphah a bulkip foundation nam sawm le nam nih tua tunga a khuang ngiat pen, a kulhpi pen jasper hi in ah tuate khuang ngiat pen kham citak a lampi teng kham kong sing cih bang i muh tak ciangin ah hih bel a lamdang lua hi. Tel khin khol lo i ve kei bang, tel lo hi. Ahi hangin ah en suk limlim pong le hang. Tua khuapi a kigenna, tua khuapi a kilamna, a kizangnate kigen in ah a material te, a Greek lai bangah endomesis ci in ah, endomesis material kici a kin Kawl kam in ah a yawuthu in, a khiatna taktak pen bang hiam cih leh endomesis, en cihte in cihna in, building in cih khiatna nei hi ci Mangkam in ah a sungah kithuna tuate tawh a ong ding to cihna hi. Gentehna tak sing tawh, tak mugam tawh, Zozang sing tawh inn lam le Zozang sing tawh inn kilam in ah leisek ciangah i lam le ta inn kici in ah ci bang dan in ah, a om mah bangin ah a material a kizang nate vante pen, hih lai a masa penpen in jasper hi ngiat. Jasper suang manpha. Jasper banga na khat tawh a kilam ahih manin ah, jasper i pianzia pen tek kei, tang kei. I dan in ah, tang khe zuahzuah kei hi le kilawm in ah Mangkam in ah, crystalline radiance ci, radiance ci a hiang tauhpah ci, cihna hi in ah tua bang dan a a vak, a tang, a te deldel, a te dialdial i khang el ding hi ci in ah Laisiangtho siamten amau theih tawp mah hi in ah ka na gen uh hi. Hih Kilakna bu a lian 4 a neu 3 ah tokhom tunga tupa zong jasper mah tawh kigen ahi ve. Tua kumpi tokhom tunga tupa a mel jasper suang manpha le sardius suang manpha tawh a kibang hi. Tokhom kimkot ah sakhi tuihup khat om a emerald suang manpha tawh kibang hi. Emerald a cih bel miah seng ci in ah Kawlte in ah a seng dikdek kha lai hi maw. Tua ciangin ah a lian 21 sung mah a neu 11 ah zong a mai in ah bang kigen hiam cih leh tua khuapi in Pasian fang tawh a tang hi. A manpha pen jasper suang manpha bangin tang a, limlang suang bangin a te deldel hi ci zen in ah hih i simna ma pek ah tua khuapi i pianzia na kigen ngei khin hi. Tua hi in ah, tua khuapi limlang banga siang kham citak hi kici lailai in ah, tua khuapi pen hih tengah kibang ci in ah, ahi hangin ah, a Greek bangah, Hepolis Chrysion Katharon ci in ah, the city was pure gold. Kham citak hi ci ngiat a khuapi pen a lamdang dan ding. Kham lompi bangin ah te in ah te deldel in ah tang in ah vak kei hi le kilawm hi. Hih kham khuapi le jasper khuapi kulhpi kilamdang in ah a kham citak hoih lua siang lua ahih manin ah kimu paisuak thei, transparent i cih maw, kimu paisuak thei hi ci in ah a neu 21 a tawpna bang a bang ci hiam cih leh, khuapi kongzing kham citak hi in a kimu paisuak thei limlang kibang hi ci mawk hi. Tulaitak a leitungah i neih khamte bel kimu paisuak thei het lo ahi ve. Tua ciahciah i ci bangah et ding ciah nangawn hong kham nei ngei khang in ah, ngawng khawng a ki-awk, khut khawng a tau bang a, ahih kei leh bil khawng a, ahih kei khutbulh khawng cih ciang hi in ah kei bang tuate khat zong a nei lo, a nei ngei lo ngiat hi in ah. In tua pen, i theihna ciangah ci ni, paisuak het lo ahi ve maw, kimusuak lo, transparent. Khuavak in pai let het lo ahi ve. Ei tengah kham citak tua khuapi kongzing lampite, khuapi kongzing kham citak hi in a kimu paisuak thei limlang tawh kibang hi ci maw. I inn paden khawng, kongkhak khawng a ma ni cih Kawlta i zuih limlang te dan hi tuak mawk hi. Tua hi in a neu 19, a neu 14 kigensa khuapi kulhpi tawphah kigen kik leuleu. 14 bang gen hiam cih leh, 14na hong sim leng. Tu-in tua khuapi kulhpi in tawphah 12 nei a, tuate tungah tuuno sawltak 12te min kigelh hi, ci. Tawphah 12 nei in ah, tuate tungah sawltakpi 12te, apostles te min kigelh in ah, tua tawphahte a bangci hiam cih hi tengah suang manpha nam 12 kigen in ah, tua suang manphate lakah giatte bel siampi lianpa awm dan ah kimu hi, om ngei. Paikhiatna lian 28 hong sim limlim pong leng, a awmdal a kigen dan pen, a masa lam a gen in ah, thuap nih pha in a ning kikim ding a, a sauna khap khat pha in, a zaina khap khat pha ding hi, ci. 17 ah, tua tungah suang manpha gual li in na gual ding a, a gual khatna ah sardius, topaz le emerald hi ding. A gual nihna ah turquoise, sapphire le diamond hi ding. Seng i cih pen hi ding. A gual thumna ah jacinth, agate le amethyst hi, hi tena i gente nunung penpen. A gual thumna nunung ang pai ding hi. A gual lina beryl, onyx le jasper hi ding hi. Tuate khempeuh kham kikhuak sungah kibulh ding hi, ci. En, a kizopna bang hiam cih bel thei kei mai ing in ah, kei bang ka kan hang in ah. Ahi hang in ah, hih suang pen Israel tate tua namte a hi, tua nam tawh kizom hi cih khat nei seu in ah. A diakdiak in ah, hilhcian gelh hih Kilakna bu hilhcian a gelhte lakah Ford a cih a minthang mahmah khat. Tangthu thei, ngeina a thei, ngeina cihte, a Jewish culture, Roman culture cihte a thei mahmah khat in ah, tua suang manphate le tuate kizom, kinah vawh i cih dan a na genna om in ah, tua nte tawm khat en suk le hang. Siampi awmdalte ah nam giatte kimun, a dang lite bel kigen lo hi. Tua hi in ah, hih Kilakna bu sung mahmah, hih mun bek mah a kizang. Thuciam Thak sung zong mun dang a kigen lo, Thuciam Lui zong kigen se lo cih khawng nangawn om in ah, bang lian hai tam cih gen hak pian hi. Tua hi in ah huampi in ah, a melte uh a kang nam om in ah, tua pen jasper hi, khat veivei singteh in zong eng thei hi, ci. A kang bek hi lo, eng hiuhiau thei, seng thei maw. Tuate vanci a eng hi, sky blue, kawng kin pia dan maw. Pen sapphire, jacinth, amethyst, a nunung penpen amethyst zong tua dan mah hi. Tuate a dang kha leuleu pen vanci en hi lo in, singteh en. In ah, tua pen chalcedony tawh, emerald tawh, beryl tawh, topaz tawh, chrysoprase tawh, tua teng bang pen singteh en a eng nam, a nam in ah tua dan hi. Tuate a san pen sardonyx, sardius cihte a san zekzek hi in ah, a min ngiat i khiat a pen san, ahih kei leh meikuang bang a san cihna hi. Tuate naipa khat om in tua pen chrysolite a kici pen hi in ah, ci bang dan in ah Laisiangtho siamten a mel na na gen uh hi. A mel uh kilamdang in ah, a tan zia, a tet zia uh zong kilamdang ci. Tuate hihte pen bang kici se hiam cih leh, nai Laisiangtho simna a suang manpha nam tuamtuam tawh a kizem hi, ci a tawphah. A tawphah a kizepna suang manpha, adorn, kizem ci ngiat in ah. Tua ahih manin ah suang manpha nam 12te a tawphah hi pah ngiat maw, ahih kei leh tuate khuapi tawphah zepna kizang maw cih ngaihsutna nam nih bang om thei hi. Khuapi kulhpi tawphah suang manpha nam tuamtuam tawh a kilamna ah a masa pen in jasper kigen in ah, a kulhpi mahmah zong jasper suang manpha tunga ding a foundation buppi pen jasper ahih man a masa ding mah in ah kilawm hi. Thuciam Lui sungah koi suang manpha pen Israel minamte lakah koi nam tawh kituak hiam ci-in ah a kigenna lian Laisiangtho sungah om lo. A lian a ka cih mah bangin Ford bangin ah tangthu le ngeina tampi tak na na kan in ah jasper pen Benjamin te a hi ci. Sese a maw. En, a Greek lai in ah iaspis kici in ah, hih kammal pen Thuciam Lui sungah Hebrew kammal Greek a a kiteina Septuagint sungah Isaiah a lian 54 a neu 12 a om in ah, tua lai-ah ei Laisiangtho sim leng, keimah in Na innkhumte ruby suang manpha tawh bawl in ci. Ruby ci na kitei ai ve. New American Standard Bible ka et le zong tunai a, a muanhuai khat a kingaihsun ai te ci na. Hi lai ah. Tuate ka mai a koih gige ka hih manin ah. NASB sungah zong ruby mah na kici na, suang manpha. Ahi hangin ah, a kammal dan a kizatna a bel dena i gen, jasper hi. Tua ciang a nihna pen sapphire kici in, sapphirus. Sapphirus ci-in a Greek kam in ah. Siampi lianpa puantung a gual nihna om hi, na sim deuhdeuh, nam 12 te. Paikhiatna lian 20 neu 10 le Isaiah 54:11 ah zong kigen in ah. Egypt mite le Syria mite in ah, hih suang manpha deih mahmah in ah, inn zepna in zang uh hi. A eng van mel dingin kingaihsun a, Issachar nam, Israel tate nam 12 lakah Issachar te nam tawh kipaikan hi ci-in ah kingaihsun hi, 40 genna. Tuate thumna pen chalcedony hi in ah, chalcedon ci-in ah Greek lai in ah. Greek Lai Siangtho mun dangah a kigenna om lo. I ngiat. Maw, New Testament Thuciam Thak buppi ah hih mun bekah kigen in ah, singteh en khat hi kha ding a, Chalcedon khua kim a piang hi kha ding hi cih ciang, kingaihsut theihna ciang maw. A lina pen emerald hi in ah, smaragdos kici in ah, a Greek kam in ah. Thuciam Thak sung mun dangah kigen lo a, Kilakna lian 4 neu 3 a bel dena i gen. Tua kumpi tokhom tunga tupa thu a kigenna ah, jasper suang manpha le sardius suang manpha tawh kibang hi. Tokhom kimkot ah sakitui hu khat om a, emerald suang manpha tawh kibang. Tua kumpi tokhom tunga tu Pa Pasian pen bang tawh kigenteh, pa podium ci le jasper tawh kigenteh, suang manpha tawh, tua khit teh sardius tawh, tua khit teh kimkot ah, sakitui hupin um ci-in tua pen emerald mel hi ci. Lamdang peuhmah hi maw. Lai Siangtho thuthuk sinna, Pasian hihnate a kigenna tuamtuam gentehna Pasian in ah, Pasian mit in cih khawng, Pasian khut in cih khawng, a khut tom lo cih khawng. Tuate pen mihingte pianzia tawh Pasian kigenteh, mihingte tel theih dinga Pasian tua dana i gen kei, mi in seh thei lo i cianga, cin anthropomorphism kici. Anthropos a kici le morphe a kici. Morphe cih ciang form, pongsan cihna hi. Anthropos cih ciangin mihing cihna hi. Mihing pongsan a, mihing lima Pasian gen. Tua bang hi et lian het lo ding, Pasian khut, Pasian khe cihte, ei khut le khe siam suamte bang hi khol lo ding napi in ah, Pasian pen tua dana kigen. Hi na hiang John in hih sungah Pasian pen tua dana na gen khol lo in ah, khala tawh na gen ahi ve. Suang manpha khala tawh na gen, lamdang peuhmah hi. Tua zong a pianzia a tuampi khat hi ci ni. Hi na, hih emerald pen Simeon suang ci na, Judah. Ahih kei leh pawlkhatte in ah Judah suang hi zaw a ci zong om hi. A neu 20 ah suang manpha dang giatte kigen in ah, a ngana bel sardonyx hi in ah, sardion le a khiatna sardion cih ciangin ah, a san carnelian le kang cih onyx cih kigawm hi in ah, suang kang hi in ah, a sungah a san le a puang dal tawh kizel cih dan khat in ah, ama pianzia na gen uh hi. Joseph suang kici. A gukna bel sardius hi in ah, sardion a Greek ah. A lian 4 neu 3 a kigen khin, dena i gen jasper tawh, tokhom tungah Topa mel a kigenna ah. In sardius pen a mel a san hi a, ama khiatna ngiat pen san cihna hi in ah. Reuben suang kici in ah, pawlkhatte in ah Levi suang hi zaw a ci zong om uh hi. A sagihna pen chrysolite hi in ah, chrysolitos. In chrysos cih tak ciang gold, kham cihna hi ve. Lithos cih tak ciang suang cihna hi a ni maw. Tua ahih manin ah, a mel zong kham mel mah hi pah hi in ah. A mel a naipak pian ahih manin ah beryl le jasper tua zong a kinaina ciang om hi ci-in kiciamteh. Tua ciangin ah a giatna pen beryl hi in ah, hih mun bekah kimu leuleu in ah, Paikhiatna lian 28 a neu 20 ah siampi puan a gual lina a suangte khat hi in ah, dena i sim deuhdeuh. Emerald tawh kinai hi kici pong ahi ve. A kuana bel topaz hi in ah, topazion Greek kam in ah. Kham singteh en ci, golden greenish. Kham mel diktakin a hiang singteh en hiuhiau, eng hiuhiau ci. Hih mun bekah kizang in ah, a hiang in ah, dena i gen Paikhiatna a lian 28 neu 17 ah zong kigen. Siampi puan a gual masa a suang nihna pen hi. Hih suang min pen tuipi san sunga maw, Red Sea sunga tuikulh khat pana hong piangkhia hi cin ki-um ngei in ah, ahi hangin ah tua muna kimu tua suang nam pen nip lo mahmah, suang bang a khauh lo ahih manin ah, hi kei zaw mai ven teh aw, kici kik hi ci. Dan maw, Israel minamte lakah Dan namte i suang bang kingaihsun hi. A sawmna chrysoprase in ah, a Thuciam Thak sung mun dangah kimu lo in ah, Septuagint sungah zong kimu lo. Chrysos i tel dena i gensa kham ci leng maw, tua tawh kinai pian kha ding hiam ah, kham singte in mel ci-in ah kiciamteh in ah, a golden greenish beryl tawh kibang pian in a en dan pen dau zaw deuh hi ci-a kiciamteh hi. Thuciam Thak sungah kimu lo, Septuagint sungah Old Testament Hebrew pana Greek a kiteina zong kimu lo. Tua ciangin ah a 11na pen jacinth hi in ah, hih jacinth bel kimu ngun mahmah e, tua tonei lo dum kihong in ah, kaupheng paikhia in ci, tua a mel aw kigenna jacinth ci hi, hyakinthos ci maw, Greek kam in ah. Tua pen hong dawk in ah, meikhu khala hi. A hi milmial hi in ah, Kilakna lian 19 neu 17 kizang ni khin tena i gen pen hi. Siampi puan a gual thumna suang khat hi in ah, Septuagint ah hih Greek kammal lian kizang lo hi. A tawpna, a 12na bel amethyst hi in ah, a hih mun bekah kizangin Septuagint ah bel a siampite puan a kigenna, Paikhiatna lian 28 a neu 19 ah i gen in ah, khayan mel diktak, khayan i cihte manta, mate manta min tua san pian deldel, a dupsan diktak purple nam pian pua in jacinth sangin ah, tezaw, pakzaw, tezaw hi. A neu 21 ah khuapi kongpi le kongzingte kigen in ah, kongpi 12te, a neu 12 le 13 ah kigen bangmah hi in ah, Israel nam 12te min kigelh in ah, kongpi khat ciangin ah kep khat ta, pale, pearl khat ta. Ei muh palete pen hih ciacia khawng pacil tel hi in, ngawng khawng a ki-ok, pilbah khawng kidei thei hi in ah, hih tengah suangpite bel kol mahmah ding ahi ve. Hih palete. Tua hi in ah, Israel nam 12te min a kigelhna kongpi gate 12 om in ah, pale pek khat ta ci ding a, khat tawh kikhak ngiat in ah, kep i cih pen Thuciam Lui lai in ah tua zan kithei lo lo hi. Ahi hangin ah bilbel ah, Job a lian 28 a neu 18 ah na om kingkang bilbel in ah, Job 28:18 hong sim leng. Ruby suang manpha sangin pilna manpha zaw ahih manin khero le quartz tawh teh theih hi lo hi ci tengah na om lian kei ve na hi tengah coral a cih pen. Huai khang helin te maw ei lai a kiteina ah, Malai pearl a kicihna om in ah, ruby cih khawng zong mai diam thei kha ngei na check man keng in ah, tua kigen ngei kici. Asia gam a teng Greek te lakah Persia te tawh sumbawlna kizopna uh hangin ah, kithei mahmah in ah, Roman kumpi Caesar in ah Britain a simna zong tua gamah pale piang ahih mana, a deih mana sim hi kici zen hi. Tanglai mite in suang manpha kici khempeuh lakah pale pen thupi sa pen uh ci. Ama thu a pum kingkeng in ah hoih ngiat, tat kul lo, tat kul ngiat lo, ai cing pian ciang ngiat a, hoih lo mahmah kiukeu aih ciang a tua pen thupi sa ngiat uh in ah. Ai a Thuciam Thak hun tak ciangin bel Mate a lian 13 a neu 46 bangah, tua vantung gam i cih hih bang hi ve aw ci-a i Topa in ah gentehna sagih a banbanah a gen ngeuhngeuhna sungah a neu 46 ah hih pale na gen ahi ve, pearl. 46 ah amah in man tam mahmah kepsuang manpha khat a muh ciangin cia a, a neihsa khempeuh zuakin tua kepsuang a lei hi ci. Kepsuang ci kei maw, suang mah zong ai diam thei khangin maw, kep ci mai ni, pale, pale cauh kici e, Kawlten cauh bel ci pha kei ve mate. Hi mah mai zongin ah, Thuciam Thak hunte bel Galilee paina lampi ah kepzuakte om pha mahmah bilbel ta hi ci. Mihaute kizepnate lakah kep kihel den in ah, kenten Mate a lian 7 a neu 6 bangah, Timote masa a lian 2 a neu 9, i Timote sunga kizepna bangah, sunglam kizepna, pualam kizepna cih bang dana a kigennate lakah Hih neu 9 ah. Tua mah bangin numeite zong nikten puansilh a kilawm a kituakin kizem uh hen. A khelkhel sambawl dan tawh ahi a, kham le ngun kep manpha le nikten puansilh manpha pipi tawh ei zong kizem kei uh hen ci. Kep nana kawk in ci ni na kizang ken. Roman Empire sungah a tam man penpen a kingaihsun suang manpha nam hi ci. Tua ciangin ah hih mun le a lian 22 a neu 2 ah tungnai khangin ah mai-ah lam lianpi laizang le gunpang tuak ah nuntakna singkung po a kha simin gah mi tua singkung a tehte zong nante nang tua a cih maw hi kongzing lampi ci 22. Kongzing lampi a cih pen a lamdan dan bilbel ah khat genna kigen ahi ve. Kongzing lampite ci lo in ah khuapi tua cia Delhi pana Zangkong tan a zai khuapi tua tan mah a sau ding khuapi ci leng gol mahmah ding ahi ve. Kawlgam khung pan Kawlgam taw sang sau zaw, Kawlgam khung pan Kawlgam taw sang zai zaw tua pen khuapi khat i ngei ngai tang ial ding ci leng. Kongzing bel tampi tak om ding ci leng khat a kigen tua pen generic term kici Mangte in ah. Lampi i cih ziau ciang a Mangkang gam a nak lamdan luai maw. Street om ei, road om ei, place khawng ci uh ei, tua khit a bang ci uh ei a. A tuamtuam ei, a avenue khawng tua khempeuh pen lampi hi lo. Tua dan a kigenna hi inteh ci. In a kammal pen plateia hi in ah lampi cihna lima kongzing lampi cihna kizang hi mai ding hi ci-in ah kingaihsun hi. Tuate pen 22 ah kongpi 22te kepsuang pek khat ciang kepsuang khat ta khuapi kongzingte kham citak hi a, a pai le na kimu limlang tawh kibang hi ci khem ok. Lamdang lua hi mai hi khua pen. Tu hun a mihing lungsim in ah i bat zawh loh ding zah a a thupi. Pasian in kisam a sakna ciang khat om hi ding ve. Te thei ta kei leng zong bel phamawh lo, lo mah hi ve. Ahi hang kisam sa in hong gen in ah hong gen tak ciang a i lungsim lawp peuhmah hi ve maw. Kham khuapi tua bang kham khuapi cih ngaungau pen kongzingte kham citak hi mawk in ah pure gold hi in ah limlang bang a kimu paisuak transparent hi lai. Lamdang lua tu hun a khamte tua ci lo cih khawng tua tua lam pai ding cih khawng hong lawpsak mah ahi ve. Kisamsa cia Pasian hong gen hi in ah ahi hangin ah i tel zawh loh tu hun a i lungsim in ah a mat zawh loh khamte tua ci thei ding maw cih khawng tampi tak bel om hi cih tuni tengah gen nuam hi a. Tua piansakna lui tu mahmah a om leitung in ah tua bang kham namte thei kha ngei lo in ah piansakna thak sunga khamte tua banga a hoih hi kha ding hi, hi ngel ding hi, hi kha hi kei hi ngel ding hi ci hi. A neu 22 ah ahi zongin tua khuapi sungah biakinn ka mu kei hi, bang hang hiam cih leh a vanglianpa, a vanglian pen Topa Pasian le Tuuno in tua khuapi biakinnpi ahi hi. A thahat Topa, a thahat pen Pasian le a Tuuno biakinnpi hi. Biakinn pen tua hi pah. Hi na Jerusalem thakah biakinn cih bang kisam lo. A neu 22 pan 27 Pasian le a mite a kizopna mawhna hong lut ma hunte a Adam le Eva, cene nunglamte le Pasian nuamtak a kikholh khop hiat hiat hun uh a tung kik ding hi na. Mawhna cih bang in hong dal vet lo cianga Adam le Eva te hong mote zum uh hi na, lau uh hi na, na bu. Tua mah bel lau het lo, a guaktanga om zong kisuang vet lo. Pasian mai-ah kisuanna lungsim zong om lo. John Milton in ah Paradise Lost, Paradise Regained ci a vuthu a gelh mah bangin ah tua a kimansuah, a kikhahsuah Paradise pen a kimuh kik hun ding hi ta in ah, Pasian tawh maitang kituah a lawmta bang kikhawl hiathiat ding hi ta. Nidangin ah biakinn, biakbuk hi masa, tute biakinn cih pen Pasian le mite a kituahna mun. Mi khempeuh mawh nei mi hon tawh zong kituah thei lo in ah Pasian pen tuate tanga siampi a kici om in ah, kamsang i cih pen Pasian kiang pana hong hilh nop thute a hong gen, Pasian kiang pan mite tungah Mangte in ah direction ci in ah maw, a kawkna pen van pan lei kawk hi. Siampite pen mawh nei mite tanga Pasian tungah palai-a a ding uh, Pasian a kawkna pen Pasian lam hi in ah. Tua siampite zong amau thu a Pasian tawh a kimu thei hi peuhmah lo. A khut sungah sisan, gan sisan tawi uh in ah. Gentehna in ah, Yom Kippur a kici. sungpi thoih ni ci ni ei kampau in ah. Biakinn dei thum a phakna sungah siangtho penpen munah kum khat a khat vei bek siampi lian pen pa lut thei in ah, a khut sungah gansi tawi in ah, bawngtal si. Tua pen thukham a kikoihna thuciam singkuang a tung tam a pek tung pen a vantungmi kil uh tuah a, a lim a kibawlna hi in ah, tua pen mercy seat kici in ah, lainatna hehpihna tokhom kici in ah, tua pen sisan tawh a theh teh a nin a mawh mihing le a siangtho Pasian kimu thei. Tua a kikhuhna a tung a kihon khak zenzen teh Bethmesh a lo kho gat a, an la om mi tampi tak na lawp lamah men na hong mawk in a sung en uh in ah, puk pah zuai kei, si khat a si pah lian uh hi tampi tak. Bang hang hiam cih leh tua sungah thukham in ah mawhna thaman sihna ci lian, sihna ci lian. Ahi hangah tua a tungah sisan a kitheh teh si kul nawn lo. Mawhna thaman sihna tangin gan no khat si khin, a sisan kitheh khin, cia a kidawnna mun ahi ve. A tawpna tua pen i Topa Jesu lim a lak hi in ah, tua bangin Pasian le mihing kimu in ah, kituah in ah, kilem kik thei in ah, tua bangin ah Pasian le mihingte in ah fellowship nei thei uh hi. Ahi hang hih lai-ah tua khempeuh vekpi a kihenkhia mang khin, kum tul manna na hong kheng khin ta. Mihingte pen kha pumpi vive tawh hi in ah, tua van thak le lei thak le Jerusalem thak ah biakinn cih bang, biakbuk cih bang, tua thuciam singkuang, tua sisante theh cih bang kul nawn vet lo. Hi ngia in Pasian le tuuno pen tua Jerusalem thak ah, tua van thak lei thak ah temple, biakinnpi hi pah ci zen ahi ve. A lamdang dan. Tua ciangah hih Ezekiel sungah, Isaiah, Jeremiah cih sung khawngah mailam a hong tung lai ding thute kigenna ah, biakbuk, biakinn, na temple, temple a kici den kei. Tua pen hih hun ding hi lo lua in ah, mihingte mihing bangmah om lai-a mawhsutna khawng, kithoihna khawng a kisap lai na mun, kum tul manna hi lo mahmah hi cih pen kilang. Hih bel om nawn lo, biakinn om lo. Hi ngia. Tua pen i tel mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh cih kammal kizang in ah, a om lohna hang, tua biakinn pen, cia biakinn pen Topa a thahat pen Pasian, a vanglian pen Pasian hi pah mawk hi. A tuuno hi pah hi. Amau pen biakinn hi pah hi a, ci in ah, tua pen a lamdang mahmahna hi. 23 le 24 sim le hang. Pasian vang in tua khuapi tan a, tuuno in tua khuapi meivak ahih manin nitang le khatang a kisam kei hi. Hotkhiatna a ngah minamte tua khuapi vangtang sungah vak ding uh a, leitung kumpite in amaute minthanna le a ngah uh pahtawinate tua khuapi ah a paipih ding uh hi. Kei in ESV pan a ka tei hong sim leng, khuapi ah ni ahi a, kha ahi zongin, nitang hi lo, khatang hi lo, a Greek ah Helios le kha ci ngiat maw, a Selenes, kha hi ngiat, kisam lo. The sun nor the moon. Ahi zongin a tan ding kisam lo hi. A hangin ah Pasian minthanna tang a, ci. Pasian i glory, doxa, tang a, a meivak tuuno ahi hi. Tua khuavak tawnin minamte lam pai ding uh a, leitung kumpite in a minthannate uh tua khua sungah hong paipih ding uh hi. Jerusalem thak sungah Pasian a omna hangin ah, a minthanna in ah, tan in ah, khuavak den ahih manin ah, ni le kha cihte kisam lo ding hi. Tua ahih manin ah, a masa lam a kigen, sun le zanin a tawntungin a manna a sem ding uh hi cihte bang bel a thu a tel theih dia kigen hi lel in ah, sun om lo, zan om lo hi a. Ni hong tum in ah khuang mial. Tuate zingsang ni hong suah kuan ciangah hong vak hiuhiau, tuate ni hong suakin sa tetekin sa sesa kei, tuate hong tum kik, ni khat kici bang a pai. Zan zong pen tua bangmah, kha zong ni in leng in ah, tua hong tang in ah, kha lik hun om in, kha man hun om in ah, tua kha det kuan hi ei ci ei zong in ah, kha lik kuan hi ei ci ei zong, kha mang ei ci ei zong, tuate om lo hi ngia, hih lai-ah tuate om lo, ni le kha om lo, Helio om lo, tua khit tak ciangin ah, kha, Selenes om lo. Hi in ah, Pasian piansakna thak ah tuate kisam lo hi. Pasian minthanna tang lai in ah, Pasian minthanna biakinnpi dim in ah, mei khawng kai in cih khawng, meikhu khawng tawh kidim in cih hi, Kilakna bung sung zong sim khin hi ve. A sungah kilut thei lo cih khawng. kigen in ah, tanglai pen Shekinah glory kici in ah, Hebrew kam ah Shekinah, tua pen a taktak in ah hih thu a kigenna bang dan khat a kingaihsun. Ahi hangin ah, khatvei hoih takin le hang kum 1000 manna thu peuh gen hi zaw mai ven teh aw, i cih hun a om. Isaiah lian 60, a neu 19 le 20 bangah zong hih bangah na kigen ahi ve. Kamsangte amau tungah kilak bangbang gen uh hi mawk in, a muh a theih tuan uh hi lo in ah, a tungna hi lo ahih ciangin, ni pen sunin na khuavak hi nawn lo ding a, kha in khuavak hong pia nawn lo ding hi. Ahi zongin Topa pen na tawntung khuavak in hi ding a, na Pasian in na minthanna hi ding hi. Tua ni tum ngei nawn lo ding a, ci. Tua kha zong a mang ngei nawn kei ding hi, ci. Kha om lo ding, ni om lo ding, ci tam kilamdang pian hi ta na. Bang hang hiam cih leh Topa in na tawntung khuavak hi ding a, na dahna nite bei ta ding hi, ci. Kum 1000 manna mah a gen in a kilawm pian kei in, ahi hang hih hun khua gen khua lai tam a ci zong om ei. A hang kigen ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh ni a kisap lohna, kha a kisap lohna pen Pasian minthanna in ah vaksak ding ci ngiat maw. Sun le zan in ama biakinn ah na na sem ding cihte thu a kigen hi in ah. Tua ciangin ah, tuuno pen meivak hi ding ci. Lian luat hiau zen mate. Topa Jesu, Topa i honpa tuuno pen a meivak hi pah mawk ding hi ci. In ah meivak kungte in ah hong lah pawlpite tawh ngaihsun khawm le hang. Tuate a man a khut a tawi hi in ah, tu hun a din pawlpi pen Khazih a tankhiatna hi in, tua hunte Khazih ngiat pen meivak kung hi pah, meivak hi pah ding ci dan in ah kingaihsun thei hi. A neu 24 ah, minamte khuapi sungah lam pai ding uh cih kigen in ah. Tena i Lai Siangtho simna Isaiah lian 60, a neu 3, 11, 20 ah zong tua bangmah khat kigen hi. Hotkhiatna a ngah minamte le hun khat lai-a kumpite zong tua khuapi ah kimu. Kumpite in ah a minthannate hong paipih ding ci. Pawlkhatte in ah bang ci tam. Tua bang hun ciang kumpi cih bang a tua mah om lai ding, tuate in ah amau i minthannate hong paipih ding maw cih bang dan in ah kilungkham ngei ahi ve. Kei bang Lai Siangtho ka hilhna tentan ka piakna khat bangah hong kidong ngei pha mahmah bilbel in, aw, hoi e. Hih bang ciang bang nan lunghimawhna uh leh Lai Siangtho pen kin mahmah uh te ci a ka lungdam mahmahna khat hi in ah. A taktak in ah hih lai-ah Jew ahi lo minamte, Jew te bel gen na vet om lo, a piangthak ahih nak leh piangthak lote bel kisai lo. Tung lo lo ding. A piangthak ahih nak leh Jew te, tua khit ciangin ah Gentile te, piangthakte zong tua sungah om ding ci a genna hi in ah. Dr. John F. Walvoord in ah hih zia dan a gen ahi ve. Tua ahih manin tawntung hun a hotkhiatna a ngah Israel minamte le pawlpi bek hi lo in ah ci. Hotkhiatna a ngah Gentile te zong om ding uh hi. Leitung kumpite in khuapi sungah a minthannate uh hong paipih ding a cih ciangin, hun khat lai-a leitungah kumpi ahi ngeite in a minthannate uh le a minphatnate uh tua khuapi ah hong paipih ding. Hun khat lai-ah amau minthannate tu-in Topa Pasian uh tungah pia ding uh. Hih kumpite in hotkhiatna a ngahte, kumpi tampi tak piangthak lo 99% bang hi piak le. Ai a piangthak zong na om pha mahmah dingin tuate in ah, a midangte bangmah khuapi sungah om kha in, Khazih meivak ahi Pasian vang tawh tangtawn khuapi kham citak kongzing lampite pai hiathiat in ah, a minthannate hua hun lai-a Pasian mah in a piak tua minthannate Pasian khephungah ngah kik in ah, Pasian pia kik ding uh a cihna hi. A tua hun ciang a mailamah kumpi om ding, minthang kei ding ci hi loin, nidanga kumpi ahi ngeite a genna hi. Tua hun ciangin leitung ki-ukna kumpi gam cih dan a tuamtuam om nawn vet lo, om lo hi. Jerusalem thak hi ta. Tua ciangin ah a neu 25 pan 27 ah bang gen hiam cih leh, khuapi kongpite sun lai-in kikhak lo ding hi, zan khuamial zong a om kei ding hi. Neu 25. Kong pen kikhak ngei vet lo ding, kong pen om pha mahmah bilbel in ah. Ahi hang a kikhak lo ding hi mawk ai ve. Kep suang tawh khat ta kong kinei pong ding, ahi hang khak hun ding om lo, bang hang hiam cih leh guta bul om lo, gal om lo, misia om lo, mawhnei mi om nawn lo, migilo om lo. Hi ngia. Zan cih lah om lo ding cia, zan cia kong khak hang a kal hang a, inntual kong khong kal hang a, tu hun bang teh, hun se luai ciang a, leisek khong ciang kei hang a, sik kongpi khong koih hang a, kal gamgam kei hi ve hang. Ul lo ding. Hi ngia. Om lo. Kisam nawn lo. Hi ngia ti. 26 ah, Amaute minamte minthannate, minthanna le a ngah uh pahtawinate tua khuapi ah a paipih ding uh hi. Gen lele, den a i gensa pen mah hi. A neu 24 a kigen thu mah kilak hi kina. Amaute in minamte minthannate pahtawinate khuapi ah hong paipih ding uh a cih ciang den a i gen. Tanglai a Gentile kumpi a piangthak kuate khawng ahi tam? Cyrus, Nebuchadnezzar bang a pa tam. Daniel a lian 4 sungah vantung lam in to a, ona khempeuh Pasian hi a cih tak cianga a lungsim ngei ngah kik a, a kumpiza ngah kik a, leitung bupa a ukna khempeuh a lai bang khak kei sam a teci pang kei ci le. Pasian mah hi maw kei cih pen mukhia thei ta ci le. Thei lo hi ve. Kua teng tektek in ah a nungta Pasian thei in ah, a tapa Jesu Khazih um in ah, nuntak tawntungna ngah in ah, Pasian tate ahi tam i theih loh. Ahi ta zongin ah khuapi sungah amau zong kihel pha mahmah in ah, amau zong tua a minthanna, hua hun lai-a minthannate uh bring into ci, hong paipih ding uh maw, bring, hong paipih ding, hong lutpih ding uh ci-in ah hih lai-ah kigen hi. A neu 27 ah hih lai-ah a dahhuai mahmah, tu hun a a kibawl thei lai khat om in ah, a hangin a siangtho lo peuhmah lut ngei lo ding a, a kihuai le a zuau a gamtate le a zuau khat ciat zong lut kha vet lo ding a, Tuuno nuntakna laibu sungah a min a kigelhte bek lut kha ding hi. Hi mahmah hi. Na khempeuh lakah a bulpi, Tuuno nuntakna laibu sungah i min a kigelh hiam? I Topa in ah 70te sawlkhia ei, 12te sawlkhia ei, vangliatna pia ei, power maw, dunamis pia ei. Ama min in ah dawi khawng hawlkhia uh, pai tawh te khawng hawlkhia ziahziah ta ngial sam uh hi tua kai ve. Cina khawng damsak ziahziah uh, nuam mahmah sam uh in ah. Topa kiang tun kik ciang uh a, Mate lian 10 sung khawng a koh masak pen uh bang hiam? Nang min in dawi gilote bang ka thung mang zen ve aw. Dawi gilote bang hawlkhia kei ung ei Topa ci, nuam peuhmah pakpak kei uh ei ve. Maw, nuam mahmah pakpak uh ei ve. I Topa in bang ci ziau hiam cih leh, nuntakna laibu sungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw uh. A dikah tua hi maw na. A masa penpen tua hi. Tuni hih thute thei leng i pawlpite sungah, kua pawlpi, kua pawlpi ci kha ve. Tuni in ah i nuntakna i bulphuh ding a masa penpen i pianthak ding, nuntakna laibu sungah i min a kigelh ding. Nuntakna laibu sungah a min a kigelhte ci mawk e maw. Tua lai lut kha lo dingte bel teng a kigenna bang ci a, a siangtho lo mi, a kihuai mi, zuau thu a gen mi ci maw. A zuau peuhmah. Zuau cih tak ciangin ah a um mahmah dan a om in um hiau lo. Gimna lianpi hun sung mah i leh kineih. Pasian a um banga kineih in ah sapi nambat peuh na nei, sapi milim le sapi peuh na bia cihte dan hi ding ahi. Tu hun bangin gen le hang, pawlpi sungah upa khawng sem phial mawk ah, sia bang sem mai, a piangthak kikeuh lo. Jesu a honpa Topa sang lilian ngei lo mawk in ah thu a thei heuhau pong in ah, thei meimai pong in ah, a pongpi khat ah, ahi a, ama a dinga sanga pianthakna taktak, kitelna taktak nei het lo pi a pai toto in ah, leitungah kum 60 bang upa sem. A ci bang dam nong in ah kum 80, kum 90 bang nungta in ah, Jubilee bang la a tui kiphum zawh kum 50 cinna, a upa sep kum 50, a sia sep zawh kum 40, kum 50, ai na. Tui tua zah phum, nupa tua zah let that ci ke. Hoih lua, thupi lua, ahi hang tuate hang lungdam kei un, nuntakna laibu sungah, Tuuno laibu sungah na min uh a kigelh man lungdam zaw. Topa na cih pen mah tunin i mat khak kei leh, Topa na manin kamsang kei un. Dawi hawlkhia ung, Mate lian 7 sung, ken no teng thei ngei kei, mawhna bawlte ka kiang pan paikhia uh ci leh Topa. Tua mah hi maw. Tua ahih manin ah hih tengah zuau a cihte bang tuate hi maw. Tuate mah hi. Tua ciangin ah a kihuai a gamta, abomination ci hi tengah. E lai, ngiat zen, zuau. A sit hi lo, a tak hi lo, a hut, a tak hi lo, a zuau. Hi na, a taktakin ah hih a kihuai a gamta cih kammal lian, Babylon a kigenna a lian 18, a neu 4 pan 5, 17 hi lai. 4 pan 5 sungah hih kammal na kizang hi. Tua numei in a dupsan le ausan puante silh a, kham suang manpha le kep suang manphate tawh kizem hi. A khut ah khamhai khat tawi a, tua sungah ama bawl a kihhuai le numei pasal mawhna paktatna ninte a dim in a om hi. A taltang tungah min khat kigelh a, tua min in a kisel thusim a lian Babylon numei kizuakte nu le leitung kihhuainate nu ahi hi. Tua nu in mi siangthote sisan le Jesu hanga thahna a thuak mite sisan dawnin a om ka muh ciangin lamdang ka sa hi. Ahi hangin vantungmi in, bang hangin lamdang sa na hi hiam? Hih numeinu tawh kisai thusim le lutang sagih le ki 10 a nei tua numeinu tuanna sapi tawh kisai thusim kong hilh ding hi, hong ci. Kihhuaina, leitung thangtatna, kihhuaina, angkawmna a kipan porneia a kici, fornication, numei pasal kihhuaina mawhna, tuate lut kha kei teh, ci hi a. Tua khuapi nopci mahmah ta leh, thupi mahmah, tang zeizaite ziazua ta leh lut kha lo ding. Tuate a zuaute la lut kha, a kihhuai a gamtate la lut kha lo ding. Nuntakna laibu sungah a min kigelhte bek lut ding. A siangtho lote lut lo ding. Hih teng a siangtho cih tak ciangin a Greek lai-ah koinos ci-in ah, unclean, a nin mah cihna hi-in ah. Pasian mai-ah i sianthona pen cikmah ei thu ah kisiang ngei dih loin, Jesu sisan in ah hong sawp ciangin ah, i puante kisawp siang kici, a mi zong siang kici in ah, tua sianthosakna, tua dikna i tanna pen Jesu sisan hang bek hi. Tua ahih manin ah, hih hun ciangin ah tua bang mi pawlkhat a om lai ding banga a khia peuh om in ah, tua hun ciangin ah a pualam khawngah, kong khawngah dak guaguau a kilehleh ding a om lai ding na lai ngaihsut le hi lo. Lut kha lo ding cih teh, tuate meilipi tung khin ding. A lian a kang tokhom thukhenna a thu a kikhen khinte thu a kigen ahi. Lut kha kei lua un teh, amau a tunna uh a tuam hi ta, a ci hi. A tawpna ah, Tuuno nuntakna laibu sungah min a kigelhte bek lut kha ding hi, a cihna kam khat gen in, tua ciangin ah, tua tawh khum ni. Tuuno nuntakna laibu a cih gen mun mahmah hang in ah, a lian 3 a neu 5 kigen masa pen ahi ve. Tua lai bang ci hiam cih leh, a gualzo mipa puanpak ka silhsak ding a, puanpak silh cih teh diktansakna kipia, kisiangthosak cihna hi. A min zong nuntakna laibupi sung pan ka phiat ngei kei ding hi. Ka Pa mai le ama vantung mite mai-ah ama min ka pulak ding hi. Na hak lamdang ni ve ni peuhmah. Pasian, Pa Pasian mai le vantung mite mai, Topa Jesu in ah, tua nuntakna laibu sungah a min kikhum a piangthak mipa pen a min pulak ning, maizumpih kei ning ci ngeu zen hi. 13, tua sapi a kigenna, sapi masa, sapi nihna, Anti Khazih le kamsang Zaw a kigenna neu 8 ah, leitung piancil a thahna a thuak Tuuno nuntakna laibupi sungah a min a kigelh lo leitunga teng mi khempeuh in tua sapi a bia ding uh hi. Sapi a bia lote, a piangthakte, Pasian mi, Pasian mite in sapi bia lo hi pah. Mate sungah i Topa na genna, tua kamsang zuau in ah, tua Khazih zuaute in ah, hi zo uh hileh, khem zo uh hileh, Pasian teelsa mite nangawn khem nuam ding uh, khem zo lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian mite in sapi bia lo. Sapi a biate pen Pasian mi hi lo. Tuate pen, Pasian mite pen a min uh Tuuno laibu sungah a kigelhte ahihna. Tua ciang a lian 20 a neu 12 ah bang gen leuleu hiam cih leh, tua ciangin a sisa milian mineute Pasian mai-ah dingin a om uh ka mu hi. Laibute zong lemsa in om a, nuntakna laibupi ahi laibu dang khat zong kilem hi. A sisa mite in laibu sungah a kigelh amaute gamtatna bangin a thukhenna a thuak uh hi. A gamtatnate a kikhumna laibu kithuap zihziah, kilem phingpheng. Nuntakna laibu khat zong kilem. Hih tengah na min om het kei maw, kei lawm nang pen. Hih laibu sungah na gamtatna hih bang, hih bang hi, ci-a thu a kikhen hi zen hi. Teci ding hi maw. Teci ding a kikoih hi. A neu 15, a lian 20, a neu 15 bangah cikziat huai mahmah hi ve le, kang tokhom thukhenna maw. Nuntakna laibu sungah min kigelh lo mi peuhmah meilipi sungah a kikhia suk hi. Nuntakna laibu sungah a min kigelh lo peuhmah meili a kikhia khin ahih cianga, tua meili ah a kikhiat khit tak cianga, vantung panin ah tua Jerusalem thak pen a pasal a dingah a hoih penpen a kizem mo bang ang pai suk hi in ah, leitung ang kinga suk hi in ah. Tua ciang tua sung peuhmah om kha lo lua. A kong khawngah kilehleh in ah, ka lut kha le cia, khuadak guauguau ci bang i vet lo. A om kha vet lo. A tun a ding a tung khin ta hi ci. Gen nuam hi a. Tua hi in ah, Tua sungah minamte le kumpi pawlkhatte minte zong kigelh in ah, tua mah bangin tua banga kigelh lo mi le kumpi zong tampi tak a tamzaw om in ah, a tom pen le kicing pen gen le hang, tua khuapi sunga lut khate peuhmah Pasian hehpihna hang beka a lutte hi in ah, tua khuapi sunga mite nuntak tawntungna le sianthona tawh kidim uh. Khuapi siangtho sungah nuntakna siangtho ngah in ah, a tawntunga a nopna a bei ngei lo, cimtak cih bang a om ngei lo mun a tung uh hi cih tuni in ah, hih Jerusalem khuathak thu a kigenna a masa tua ciang hi in ah, a nung zong tampi tak kigen lo nawn kei in ah, nuntakna gun luang cih khawng, nuntakna singkung cih khawng, lian 22 ah Pasian kumpi tokhom tua lai-ah om hi cih ciang, tua khit tak ciangin ah a neu 6 pan bangin ah, vantungmi in ah John a hopihna, John in ah a biak sawm zanzanna, a neu 8 le 9. Tua khit ciangin ah 10 le 11 ah hih thute thuman thutak ahi ci-a, muanhuai hi ci-a kigenna. Tua khit ciangin ah, 12 bangah en in, ka hong pai pah ding hi ci-a Topa ngiat in hong kamciamna. 13 pan 16 ah Khazih pen David suan, Alpha le Omega ahihna na kigen pha in ah. Tua khit ciangin ah, a neu 17 ah Kha le Kha Siangtho le Mo in ah hong pai in ci-in ah, a za mi peuhmah in hong pai in ci-in ah, a tawpna, a sapna. Tua khit ciangin ah Khazih teci panna nunung pen ci-in ah, neu 18, 20 a kigen in ah, tua banah nunung pen pen a bel thupha piakna benediction, Topa Jesu hehpihna mi khempeuh tawh om hen ci ngiat in ah, a neu 21 ah tua tawh Lai Siangtho bupi a kikhum hi in ah, Pasian deihna om le mai nipi lamah a lian 22 pan ding hi a. Tua hi in ah, hih a neu tuni-a i sim a neu 18 pan 21 sungah, 21 hi lo in 27 sungah Jerusalem khuathak a thupina nakpi takin ah mu hi hang. Tua hi in ah, tua ma in ah khuapi a zaina khawng kitehna, khuapi a hoihna khawng kigenna cihte kimu in ah, kulhpite kongpite kigen in ah, pawlpi le Israel mite a omkhop nading, tuate, tua pawlpi pen Israel thak, Israel tua mah om nawn lo cih bang ahi loh dan. Tua kongpite tungah, 12te tungah Israel nam 12te min kigelh in ah, tua foundation khuapi tawphah tungah sawltakpi apostle 12te min kigelh cih khawng i muh ciangin ah, Pasian a tawp dong mah in Pasian mite ahi khop uh hangin ah, pawlpi mi, pawlpi hun a mi siangthote le tanglai mi siangthote cih khawng a na om mahmah, kigawm zau het lo, tua bang kikhen hangin ah Pasian mite hihna uh ah kilamdanna zong a om lo ci ni in ah, tawpna, khuapi siangtho khat ah tengkhawm uh ahihna cih bang, tua bang dan in ah ngaihsun le hang. Reform lamte in ah tanglai a Israel mite thu kamciam khempeuh, pawlpi a tangtung Jesu pen kha thu in ah kumpi in mangta. Tua ahih manin ah Jesu khatvei bek pai ding, thawhkikna khatvei bek om ding, thukhenna khatvei bek om ding, rapture om lo ding, gimna om lo ding, gimna lianpi om lo ding, kum tul manna om lo ding peuh a cih kei pongmawk pen uh ahi het lohna tuni in kitel mahmah in ah, tua khuapi bel a nopcit dan ding pen a kigen i tel zah khop ding a hong kigen nangawn pen ei kam a tua suang manphate bang khat bek a nei lo hi lai hi a, nuam lo ding cihna hi mai hi. Ken thungetna hong nei ning hi.